tervitused , head Eesti discgolfi rahvas . mina olen Tarvo ja see on Discgolf Express ja kahjuks ongi Eestis discgolfi hooaeg vaikselt läbi saamas , et suured võistlused on nüüd ühel pool . Siin on Eesti meistrivõistlused 2022 neljanda ringi MPO Chase Card . Minuga koos on eksperdina kaasa kommenteerimas Ruudi Renkut . tere ka minu poolt . Et siin me juba näeme meie nelja kangelast , kes siis olid kohtadel 5-8 . Et ma arvan , et siin väga üllatus ei ole , et jah , siin kaardil on täitsa sellised tuttavad näod ja keda ootakski siia kõrgematele kohtadele mängima . Mauri Vilman , kes on juba mitu aastat järjest siin Eesti meistrivõistlustel kõrgetele kohtadele mänginud , et seekord siis Chase kaardil . jah , ja siin näeme ka statistikat esimese kolme ringi kohta , mis siin mind kõige rohkem üllatav on . Ringist putid 70% oli Mauri läinud . Seda võiks võib-olla paremini jah . Roland Kõur , kelle puti protsent on tal siin hooaja alguses probleemiks olnud , aga hetkel näeme , et 78% ja Chase kaardil . jah , ja -12 ei ole ka naljaskoor . ja Enar Ruudna . Enar Ruudna , keda ma pidasin siin võistlusel täitsa peafavoriidiks viimase aja esitluste järgi , aga esimene ring läks nii kehvasti , et jäi lausa mõnest kommentaatorist siin tahapoole , nii et jah ja lõpetab meil Chase kaardi Asko Krais ka -11 peal . samuti mees , kes on siin eestikatel alati hästi esinenud viimastel aastatel ja ka liitkaardidel osalenud , nii et jah , ka täiesti oodatud mees siin kaardil . et eelmised kaks aastat top 10-s . jah , tõenäoliselt üks Eesti parimaid putteid turniiridel , et tal on see puti protsent tihti sinna 100% kanti , et ikka jah , putiga teeb kõvasti tööd . ja siin juba näemegi top 10 peale kolmandat ringi . Ja samamoodi , ega siin ei ole tundmatuid nimesid mitte ühtegi , et kõik on Eestis juba , peaksid olema tuntud nimed kõigile . jah , need on täitsa asjakohased nimed siin top 10-s ja näeme , et Rasmus on päris tugevalt eest ära , aga ülejäänud kohtadel on ikkagi päris kõva konkurents siin . täpselt nii ja ongi meil käes juba esimene rada , 198 meetrit par 4 , et pean tunnistama , et väga hea rada , kus , millega alustada , et OB ohtu on , aga samas on distantsi ja on piisavalt tegelikult avatud ka . no see on selline ilus raske rada , jah , pöördi on siin ikkagi üpriski raske , sul on väga head placement'i vaja , aga siin võib ka suuri numbreid võtta , mida kindlasti mängijad üritavad väga tugevalt vältida , et see varajane vasak OB võib ikka väga saatuslikuks saada . täpselt nii ja Mauri on siis meil on eelmise aasta hõbe . jah , et võrdsin ka endiselt jälitamas seda hõbedat , kõik on veel võimalik . täpselt , et neli viset ainult teisest kohast maas . esimene koht on ilmselt väga ulme , et seal läks orkaan ja muud maavärinad ja et Rasmusel nii palju käest ära läheks . noh , eelneval päeval siin tegelikult lubati orkaani ja äikeseid ja vihmasid , aga õnneks ilm ikkagi niimoodi niivõrd-kuivõrd pidas sel päeval . jah , ja ongi esimese vise juba tehtud . Mauri ilmselt ise väga rahul ei olnud . selline kerge imelik reaktsioon oli ja eks ta natuke seal sisemise poole peal ja tuleb selle sisemise koridori võtma , mis ei ole nii hea arvatavasti . ilmselt sellepärast siis . ja nüüd me otsime oma järgmist mängijat , kelleks on siis selle aasta juunioride meister . Roland Kõur , et pean tunnistama , minul on esimest korda kaamera ees ja noh , väga täpne mängija , et drive'id on täpselt selline 100-110 laserit  ja võin juba ette rutates öelda , et palju pikemaid viskeid tuleb ka . temagi esimene vise tehtud juba , tundus nagu laiemalt ja kõrgemalt kindlasti . ja siit ta tuleb . natukene vist see ground play ikka tõi ta natuke liiga sisse , aga samas ta on juba , fade'i sai päris hea , et tal on nagu , pole nii palju distantsi minna , et midagi annab sealt välja joonistada . ja nüüd läheb pikk juba Enari peale , kes on siis selle aasta pro karika eluetapi võitja . et ilmselt sellepärast ka ta soosikuks nimetasin , ma eeldan . jah , ega Estonian Openi esitlus oli ka juba tõtt väga võimas , et on ikka väga stabiilselt mänginud siin selle hooaja jooksul , et oleks võinud arvata , et ta on ikka liitkaardis , aga jah , see esimene ring läks tal veidi täitsa plusspoolele mängis , nii et . nii , aga Enar on oma võistluse nüüd alanud . oi , see läks , noh , see kindlasti läinud sinna , kuhu ta plaanis . ma pakun . kergelt jah , liiga paremal , aga seal oleneb , kuidas see ketas jääb nüüd , et kas läks sinna puude vahele või jääb sealt mingi auk või jää , et ei ole kõige hullem viga . ja alati rõõmsameelne Asko Krais . et temaga on alati vahva tegelikult koos mängida , et
isegi minusugusel lõdinäpul, et suudab tuju üleval hoida. Et siin kõigil siin ühtegi eestkäviselt ei tule, kõik siin ühesuguse viskega lähevad ja vaatame, kuidas Askol välja tuleb. Tundub, et on ilusti keskel ja kõige parem kui Henargi kindlasti. Jah, selles ei kahtlegi, aga kätskemi vaadet me kahjuks ei näinud sellepärast, et see ei kätskemi jaoks täpselt niimoodi nukka taha, et sealt ei olnudki ketast näha ja siin juba näeme, kus Enar on. No, Enar on siin sellis kohas, kus tal on raske distantsi saada, aga samas tegelikult selle koridori suhtes oli päris hea positsioon, aga tundub, et jah, siin natukene see puu ikkagi segas seda viset ja ei tunnud siit hea esitlus. Ja Askul on ka natukene, mitte ilmselt selle kohal, kus ta tahaks olla, et sellise see post on seal juures ja väikese kallaku peal, aga kaputil. Ikkagi üsna hea koht oli, aga siin need kallakud asjad on igal pool põhimõtteliselt, et see tahad lihtsalt, et sul oleks koridori suhtes hea nurk, et sai ja päris okei koht oli ja päris hea vise tuli ka siit. Nii, ja nüüd siis näeme teist eeske viset, kas see on nüüd parem? Ai, see on samamoodi. Mauri siiski nagu nii sees ka ei olnud, et ta ikkagi sai seda õiget koridori minna viskama. Ja Roland, mis mulle Rolandi puhul nagu silma jäi, oli see, et ta vist eeskelt üldse ei mängi. Et ei tule hetkene meelde, et ta kordega oleks eeskelt kasutanud, aga selle jaoks on meil video pilt ja saame üle kontrollida. No tundub, et selle viske järgi ka ei väga ei ole vaja ka seda eeskelt, et 3 meetri sisse kohe ja väga kena lähenemine. Nagu sa ütlesid, 100 meetri raadiuses nagu lase. Jah. Enar nüüd siis teeb juba kolmandat viset ja see on... Peaks olema Henari raadiuses kenasti, et Henar on ka ikkagi väga hea putti ja võibolla mingi viimase päeva närv on, aga eks kohe näeme. Jah, lippu pealt näeme, et pole tuld ka väga palju, et on olemas, aga ai, see läks natuke mööda. Ja viimasel päeval oli tegelikult kõige rohkem tuult, aga ta oli selline puhanguline ja oli ka täitsa rahulik hetk, et nii kuidas vedas, et nii oli. Ja siin on meil Asko ja näeme, et ta on täpselt ringist väljas meetri jagu umbes. Huvitaval kombel ka täitsa airball. Ja siis meil on Enal, kes on nüüd umbes meetri jagu ringis sees. Ehk siis 9-8 meetri kandis. Ja opsti. No hea, hea pari kaaste. Täpselt nii nagu sa ütlesid. Jah, tegi kerge drive vea, see lõi halba kohta ja siis ei olnud hea viske kohta, aga par siiski päästetud. Jah, et vaadates üldse neid tabeleid mulle sellelt rajalt on nagu mulje jäänud, et tahad seal eesotas olla, siis lihtsalt ära tee vigu. Aga jah, siin neid OB-sid niimoodi on käppe osasid tuleb ka, lihtsalt tuleb käpp ära tabada, aga jah, ikkagi enamasti on avatud rada ja sa pead lihtsalt korraliku gameplaniga seda rada läbima ja kui gameplan on paigas, ega siis väga vigu ei tohiks tulla. Paar rada on sellised, kus sul sa ei saa nagu nüüd kergesti lihtsalt kinda peale parri mängida, et sa lihtsalt pead seda käppi tabama, aga muidu on ikkagi üsna avatud selva. Ja Roland siis avab meil selle video siis pöördi arve ja see ongi ilusti olemas roundi skoor -1 nagu ekraani pealt nägime ja võitis ühe viske nüüd Maurile lähemale ja kord number 2, et see on vist ilmselt üks lihtsamaid. Noh, kuidas kellelegi, et 135 meetrit, 130 meetrit oli minu arust seal rajakaardil kirjas tegelikult, aga ta on jah selline, tihti on siin vastu tuul, et sa pead ikkagi päris tugevalt viskama ja seal lõpus on nagu selline väga, väga kitsad puukoridorid, see on seal madalal, et kui sul ikkagi kõrgelt, kõrge haiseriga powerit ei ole, et minna, siis see rada ikkagi väga lihtne tegelikult ei ole, aga jumpile ikka saab siin. Ja Roland saab selle au, et saab alustada. See vist on enam-vähem. Jah, on natuke kergelt pühik, tuli selline kõrgema trajektoriga, et need puud mängu ei tuleks, aga peaks olema selline outside jumperi võimalus küll. Nii, nüüd Mauri kehakeeles saime lugeda, et selle viskaga ta oli rohkem rahul. Ja ka kergelt siin lühik, kui meie eksi, siis oli siin viimasel päeval oli tegelikult isegi kerge taganttuul siin oli paremalt, et oli tegelikult, jah, sellepärast nad arvates sinna vasakule kõik kukuvadki, et see tuul natukene nagu lükkab neid sinna vasakule lõpus.
nii Enar küll selle viskega rahul ei ole. Ja ka, jah, samalt jääb sinna vasakusse nurka, et eks see tuul natuke seal tagant paremalt neid lükkab sinna. Aga tundus, et ei läinud väga sügavale sinna metsa sisse, et ilmselt teiskorvi järjest pääseb natukene. Jah, ega see on selline rada, et siin no, tegelikult parri on ikkagi lihtne mängida, et sa ei tohi siin rajal eksida. Aga jah, anna endale põrdi võimalus, aga ära nagu kindlasti põugit võtta, et see on selline rada pigem. Nii, ja Askolt väga kena sooritus, et tundub, et on ringis sees. Jah, natuke lühik, aga tundub, et ka Henar on isegi siin putile, et kõigil on siin puti võimalus. Jah, täitsa peaaegu avatud võimalus. Oi. Juba kaugel ei olnud. Täpselt, et sealt oleks highlight putolt. Ja Roland viskas lihtsalt alla. Tundus, et see oli kerge siuke low seeding, et ei olnud nagu väärt proovimist. Aga Mauril tundub täitsa avatud võimalus siit üks stroke nüüd võtta. Ja ei ka samamoodi madal, aga näeme, et natuke sügasi jalgu, et võibolla sääsed segasid visketega. Natuke selline pehme putt oli, et Mauril on tavast selline väga terav laser väga kaugelt ka, et nagu tundus natuke siuke pehmem, kardlikum putt seekord, aga Asko nüüd alustab oma puti tegemistega hästi siin ja võtab siit põrdi. Ja näete, et pulsaise eest on nii mugav, et isegi kotti maha ei kanda. Jah, kui siin. Ma nüüd siin, mis see oli, Latitud festivali Rolandiga mängisin, siis oli seis veidi teissugune, et oli seal 3-4 pealt ikka raskusi, et oli ikka halb periood siin Rolandil korra vahepeal selle vaja alguses. Kolmas korv on jälle par 3, natukene lühem ja parema käelistele mängib siis nüüd rohkem eeskelt. Pigem on ta jah selline eeskerada ja viimasel päeval peaks olema siin selline kerge vastutuul, et päris paras pauk tuleb panna, et siis sinne ikka kohal jõuaks. Aga kergelt alla mägem see rada. Nii. Ja pöördipois Asko saab alustada. Tagant käega on see rada nagu väga ohtlik, et see feid läheb sinna alla mäge ja sinna OB poole. Et see on ikka väga, väga raske seda rada tagant käega mängida. Jah, et see Askol läks kindlasti laiemaks, et üldjuhul mina olen tähelepanud, et Askol nagu eeske visked on nagu kindlamad olnud. Et see väga, väga palju kindlust hetkel ei lisanud. Et kui Roland siin ikka tagantkett viskab, siis on ikkagi suht kindel, et ega seda eesketta väga visata ei taha. Et see on ikka puhas eeske rada tegelikult. Aga tundub, et peaaegu ringis või ringi ääres. Jah, et järjekordselt suurepärane soolitus. Jah. Aga Mauri on alati näidanud, et tema viskab üks koha, mis moodi peasid korvi alla saaks. Läheb isegi sellise kõrgema kaarega hetkel tundub. Ja tundub väga hästi ringi sees, kerge siuke allamäge putt, aga ei tuleks midagi Mauril üle jõuga võtta olla. Jah, et kusagil 4-5 meetri peal, et see on see, mida sa tahad. Jah, ja Enar samuti läheb eest käega. Mida ka väga tihti ei näe tiiala pealt. Aga see on täitsa korralik ju. Tundub jah väga hea selline madal terav joon, et siin ongi selline madal terav eestke joon on siin kõige parem. Jah, Asko on nüüd on kahjuks kaugel, et tema pidi üle puude viskama ja oi, ega siin on palju muudu jäänud. Jah, selle all on selline kehv koht, et seal tihti peale sul ikkagi jääb väga puti võimalust, et pead lihtsalt alla viskama, et siin Askol ei olnud väga mingit võimalust rünnata. Ja Enari on ka väga avatud putte, aga kahjuks madal. Kergelt outside, et isegi julge süpata niimoodi sinna alla mäge suunda. Aga julge katse, aga siiski natuke jäätis madalaks ikkagi. Ja siit näeme, et Roland on täpselt ringist väljas. Ja sama avadi madal. Jah, kui nüüd näeme, et selle rajal siis ikkagi meestene põrdid väga kergelt ei tule, siis üks ring naiste lead pool võttis siin tegelikult Starframe'i, et saab ka niimoodi naiste poolt seda rada mängida. See oli päris kaunis. Ja siit nägime seda ilusat terava putti, mida sa Mauri puhul mainisid. Et 5 meetri pealt kindlalt siis südamesse. Ja nüüd jäävad siin kerged sisse tõstmised ja tuli suhteliselt valgelt see rada ikkagi läbitud, et parid siin enamustane meestane. Täpselt nii, aga vähemalt meil ei ühtegi punastel, mis on alati positiivne. Jah, see front nine on elvas selline, kus sa tegelikult pigem paar purakat rada mõne raja pärast tulevad, aga pigem tahad hästi põugi vabalt selle esimese kindlasti. See front nine on see, kus sa nagu pigem tahaks seda miinust juba natuke laduda.
ja korv number 4, par 4, 203 meetrit on selline huvitav rada, et kui mida pikemaks viskad, seda rohkem tuleb OV mängu. Et nagu näeme, et seal metsa sihi peal läks ka OV koridor kitsamaks ja korv on järjekordselt sellise väikese kallaku peal. Jah, 203 meetrit ja alla mäge on see drive, et siin tegelikult väga palju seda pikkust siit drive pealt vaja ei ole, aga et tegelikult on see üks lihtsamaid radu siin Elvas ja kindlasti kõik mehed tahavad siit võtta. Ja see ilusti kõrgel toi, kas see riivas seda posti seal? No ei, pigem vist ei riivanud, aga täpselt selline elektriposti juurest joon ongi see ideaalne, mis paneb see ketta maanduma täpselt sinna õigesse kohta, kuhu tahaks. Et ja ei ole ise näinud, et keegi väga seda posti isegi, et sellel postile pihta visatakse, aga ta on täpselt selle õige joone peal tegelikult. Ja täpselt samamoodi enne posti kindlalt ja ka kenasti keset fairwayd. Tegelikult on täitsa huvitav, et see post on ideaalse joone koha peal põhimõtteliselt, aga mulle ei meenu ühtegi korda, kui ma oleks näinud, et keegi sinna posti oleks visanud. Kindlasti mõni on visanud, oi, näed, no kõik ettad tuleb põhimõtteliselt läbi posti, aga pihta ei saa. Oi, kui kõik visasid, meil tuli Rolandilt. See oli nüüd jah, juba rohkem kui vaja isegi. Aga seda lihtsam on läheneda. No, oleneb. Et need 50-40 meetrised visked tihti peale on nagu vast isegi raskemad, eriti kui see on sirgelt vaja teha, et selline 60-70 on tegelikult vast isegi mugavam. Jah, see oleneb juba, mida harjutanud oled. Eks nüüd Roland saab meile näidata, kui palju ta seda 50 meetrist lähenemist, on võibolla isegi 60 meetrit korvist. Eks kellel, mis tugevused on, aga väga palju on just sellised häid distantsi viskeid, kes vahest jätavad omal 40, et ei ole jumput, aga on vise ja siis tuleb selline korralik kaalikas, et nagu selline naljakas distants on see 40-50, et väga raske on seda vahest visata. Ja enale jätis meil selle viske natuke lühikeseks, et tundus, et väljas pool ringi isegi. Ja kui keegi vaatas, siis alguses statistika järgiga, oi ilus siit vise tuli nüüd. Et keegi väljaspool ringi väga palju puttinud ei ole, et kõigil oli paar putti ja läinud sisse kaugelt. Kas selle rajal või üldse kokku? Üldse esimese kolme ringi peal. On täitsa huvitav, kuna tegelikult on väga tuulevaikne olnud esimese kolme ringi jooksul, et Elva raja kohta pigem väga rahulikud tingimused. Mauri sai küll sealt elu kikki praegu sellest puust. Lükkas peaaegu vist ringi isegi. Näeme, et Rolandil on selline 60, mis veel võiks täitsa mugav distants lähenemiseks olla, nii et saab isegi kerge haiseri peale panna ja selle kallakuga see vise peaks toimima väga hästi. Jah, ilusti 4-5 meetri peale. Suur erinevus selle rajaga oli minu arust see, et esimestel päevadel oli tagant tuul ja kõik visked läksid üli kergesti pikaks ja siis järsku viimasel päeval oli vastu tuul. Tuli nagu täiesti suur selline ümberkalibreerimine teha ja väga raske oli selles mõttes läheneda. Väga ilus putt nüüd Enarilt ja sinu jutu jätkuks, et see ju eraldabki tugevat nõrkadest, kes suudavad ennast ümber mängida. Jah, eks see on, et vahepeal ümber harjutada ei saa, pead lihtsalt kohe ümber mõtlema, kuidas nüüd nagu korrigeerida selle tuule suhtes. 9 pealt selline alla mäge, see on jah, see korv on tegelikult üks vastiku väikse künkakese peal, et ega sealt kõrgemalt väga julgelt neid rannid ei taha, et Mauri puti pool oli nagu tegelikult palju julgem, kus saab nagu visata seda puti. Ja meil nüüd lõhnab täitsa Starframe järgi, mis meil ongi siin Roland ja Asko veel jäänud. Jah, see rada ongi nüüd selline, kus nagu üldiselt tugevad puulid peaks enamasti Starframe'iga läbi tulema, et suht selline lihtne ja straight forward rada. Ja lipust näeme, et tuult ka sisuliselt ei ole siin tuka taga peidus. Natuke võtab aega siit nile pealt. Aga ilusti täitsa, peaaegu täitsa keskel. Ja ringiskoor -2. Ja kokku siis -14. Et esimesest neljast -2 läbi tulle, ma arvan, tundub täitsa okei. Jah, et täpselt selline okei algus ongi, et 2-4 on enam vähem, et kui juba rohkem saad, siis on väga hästi. Ja nüüd viies rada võiks öelda, et esimene selline korralikum juurikas, et kust on selline korralik käpp vaja tabada ja siis ega see teine vise, ta võib tulla nüüd väga keeruline, kui sa halba kohta jääd ja ega sealt väga lihtsalt viset ka nüüd ei jää lähenemiseks välja arvatud, kui sa viskad sellise forehandi nagu näiteks Ken Christian Tomio ja minu puulis esimestel ringidel, kes pani sinna täitsa alla mäe kallaku peale kohe ja väga-väga ilus forehand oli, et sealt oli juba lihtsam lähenemine. Aga sellised palju ei näe, ma arvan. Aga tervitused ka minu poolt sellele noormehele ja
vägev , tahaks seda ise teinekord näha , et mängi ennast nüüd liidergruppidesse järgnevalt , palun . nii , ja Mauri alustab siis ka forehand'iga ja natuke liiga kitsalt . aga ja. Nagu me nägime , meil on sealt äge , väga kihvt vaade . kas ta vist sai nüüd kõige sellest hullematest metsanukkadest juba mööda ja siin selline tagantkäsi on tegelikult mõnes mõttes kindlam mänguvariant , et seal sul ei ole kindlasti vaja sinna paremale saada , et selle feidiga , et siit vasakust äärest saab väga ilusti tulla nagu . jah , et seda ütles ka Asko , et tema pani tähele , et väga vahet ei ole , kus sa seal maandud , et teine või isegi ise on samamoodi raske . jah , see ongi , et eestkäega lihtsalt tekib see risk , et kui vara ongi , feidib , siis jääb sinna väga suur sein ette järsku , et siis tekibki niisugune väga keeruline koht . muidugi vasakul on OB , aga see OB on üsna kaugel , et sul peab ikka väga palju feidi tulema , et sa sinna vasakusse OB-sse läheks . jah , täpselt nagu ma alguses ütlesin , need OB-d on igal pool , aga need on väga ausad . vot see , mida Henar nüüd teeb , on kindlasti siin tegelikult üks kõige targemaid pleisid arvatavasti , kui oskad rollereid , siis see pleisib sind kõige paremasse kohta birdie approach'i jaoks . kuigi tal keeras nüüd siin lõpus sinna korvi alla , tähendab sinna puhte vahele tähendab . natukene jäi tal vist lühikeseks , aga võib-olla on jälle selline serva vise , eks vaatab , kuidas see nüüd jääb nagu esimesel rajal , et kas on vaba või ei ole . ja nüüd me näeme , kus siis Mauri jäi. Et täitsa puude vahele ei läinud , aga ta on ikkagi selline , ütleme , päris keerulises kohas . natuke peab sealt joonistama hakkama jah , ja kuna see vasakpoolne põõsarida seal on OB , et siis tegelikult on nagu selline üsna riskantne vise , aga nagu näha , siis Mauri juba täitsa saab ennast siin ringi serva isegi , natukene ringist väljas peaks olema ja täitsa birdi võimalus oli isegi , et väga hea teine vise . ja sarnases kohas on meil nüüd Roland , kes nüüd nägi visk ette , tee järgi lihtsalt . et see oligi mingi meeter oli ketastel vahe seal , et tundub , et läheb sarnase plaaniga veidi kõrgemalt , tekib väike oht võib-olla lõpus , et hakkab feidima , aga ei , ketta valik on õige ja tundub , et see on isegi parem esitus kui Maurilt . ja see oleks peaaegu kaameramehele pihta saanud , et täitsa green'ile väga sellisest keerulisest tehnilisest kohast väga kaunis ise . ja Askol on nüüd siis selline tagantkäele esimese tagantkäeviske lähenemiskoht , kus teeb selline flipine haiser , et viskad alla mäge kergelt ja jah , vot see ongi nüüd see oht , et kas sa flipad liiga üle ja riivad sealt midagi ära , et kerge viga siit tuli nüüd vastavalt . selle viske üle ta tegi seal häälekalt , andis teada , et tuul segas selle viske ära , et keeras ta tuul selle kette sirgeks . ja Henaril ikkagi jäi suht avatud jälle , et tundub , et oli natuke parem koht kui esimesel rajal  aga siiski ei tulnud jälle siit nagu head sooritust , et täitsa vara ja sealt on veel 50 minna . aga siit peaks olema lihtne eest lähenemine , et selline pigem kerge haiser ja see paar peaks siiski siit kergesti tulema . täpselt nii on see kindlasti ringis sees , ma pakun . äkki see on talle kerge putitöö siiski veel , aga loodetavasti see ikkagi läheb sisse . jah , ja siin ongi Asko meil nüüd sellisel ebameeldival distantsil , kust nagu ei taha visata , aga puttidel on raske , aga teeb see-eest väga ilusa lähenemise . no sealt puude vahelt oled läbi , siis on juba alla 5 puttide , et täitsa hästi . ja nüüd on meil siis Mauri . vaatame , kas tuleb üks pikk putt , et siin on ikka 15 kuskil . jah , meil on 14 , 15 ja natukene jäi kõrgeks , mäletan , et tuul oli minu arust paremalt , ehk siis võib-olla tuli kerge tuul sealt ketta serva alla ja jäi natukene float ima  et Mauri kalkulatsioon oli vast paigas . Enam on meil siis täpselt 10 meetri ringi sees tundub olevat ja oi . see tundus selline kuidagi närviline putt , et nagu imelikult jäi kuidagi kätte kinni veidi ja läks nii kõrgele lausa , et ei olnud sellise hea katse moodi hetkel . jah , näe , Rolandilt on ka siit huvitav videopilt nüüd ilusti kümpi . Rolandilt väga kaunis teine vise , ikka tegi juba Birdi töö puti kliinile , jättis vähe tööd endale , et väga ilus teine vise . ja Enar võtab nüüd poolik , kui ma ei eksi . jah . nii , mis ta , nii ta ongi , et oma ringiskoori viib tasa peale uuesti , et . mitte just kõige parem algus Enarilt , aga jah , kui kuskilt poogi võtta , siis 5. rada on selline , kus võib seda endale kind of lubada , sest ta on selline keeruline rada ja võib siin nagu äpardusi paljudel juhtuda , et väga-väga palju ka ei kaota selle poogiga siin . nagu näeme , et ainult birdie võttis siit ikkagi hetkel ainult Roland väga-väga ilusa viskega , nii et see ei ole kergemate radade osas .
ja kuues korv 170 meetrit, par 4. Ja see on nüüd rada, kus nähti päris palju iiglit. Jah, et kui siin kergematest radadest rääkida, siis see on nüüd kindlasti selline, mida isegi tagumise otsamehed tahavad kindlasti saada. Et see ongi just selline rada, kus nüüd väga tihti jääb selline 40-50 meetrine lähenemine, mis on selline, ei ole jumper, aga on vise. Ja ka ise läksin sellega kergelt õnge, et natukene tõmbusin jahedaks nüüd 40-45 meetrist lähenemised ja ei saanudki siit igal päeval rohelist. Ja nüüd Roland saab alustada jälle. Kift vaada, et ja kus see ketas on, lendab seal. Ja selline distantsioon, mis täitsa peaks iigli putile viima. Ja kusagil 20 meetrit korvis. Et see on ja selline väga huvitava ja ägeda disainiga lihtne rada, mis nagu, on nagu väga lihtne tegelikult, aga samas siin on ikkagi oma huvitavad nüentsid olemas, et väga hästi disainitud rada. Nii. Ja oi ei, see hakkab juba liiga vara feidima. Ja kahjuks me näeme siis oma esimest OB-d, ehk siis penalty stroke'i. Jah, see on sellel rajal ikkagi väga, väga suur viga, mida ei tohiks nagu sisse lubada siin kõrges tasemes. Aga õnneks peaks see olema, par peaks päästetu olema. Aga siin rajal oli ka nüüd see, et jah, tuul jällegi täiesti vastand suunast eelnevatele päevadel ja väga nagu raske oli võibolla osadel mängijatel selle tuulega nüüd ümber arvestada. Et siin rajal on pigem alati külje tuul olnud ja viimasel päeval oli see siis paremat vasakule pigem. Et võibolla tuul keerutas ka ja oli erinevatel aegadel natuke erinevates suundest, aga tundus, et põhisuund oli paremat. Ja Enar selgelt läheb siin mängima ainult põrdi peale. Et ütles, et ilmselt konardlik alguse pärast, et ei hakkanud riskima. Jah, eks see ongi selline, see iigli võimalus seal meelitabki palju siit mängid natuke üle pingutama, et peab olema teadlik sellest, kas on seda väärt. Nii, nagu rääkisime, ma olime kindlasti 4 on päästetav. Jah, tundus, et selline suhteliselt lühikese puti peal ikkagi viskas ja Askal on natukene mingi keerulisem kohti on, sest põlve pealt fore tuleb visata. Oi, otse puusse kahjuks. Jah, ega tundus, et see vise oligi selline, et kas läheb läbi või ei lähe, et on nagu mingit puhast variante seal ei olnudki, et see kord siiski ei läinud läbi. Ja Enari on siit väga lihtne upshot, ehk siis lähenemine, oi, see korraks tundus, et võibolla isegi kukub sisse. Kergelt isegi ranni, see on selline madal korv ja see on kõige tuulevaiksem koht, et sa ei pea neid comebackereid ka nagu nii väga kartma, et siin nagu saab lubada sellist kerget ranni kaugelt isegi. Nii, ja nüüd meil on siis eagle putt, neid väga tihti ei näe. Ei kahjuks madal. Natuke madalaks, ei tea, kas ta on see nii puhas joon, kas seal oli pidi natuke võibolla puude vahelt seal joonistama siiski. Jah, ja nagu me nägime, ei mingit jump putti ega step putti koha pealt. Jah, samamoodi Asko, lihtsalt kaks jalga maas ja... Nii, Mauri on vaja nüüd par ära päästa, et oma kaart ilusti punase vabana hoida. Oi. See oli ootamatu. Jah, jälle selline kergelt pehmem putt tundus, et nagu tundub, et Mauril on natuke mingisugune viimase ringi närv siin hetkel sees, sest et ei ole päris temalik siin tera putt hetkel. Nii, selle puti üle oli Enar kindlasti rahul. Enar mängis selle raja nii nagu seda, noh, põhimõtteliselt peaks niimoodi labaselt ja lihtsalt, et võitis selle põrdi lihtsalt vormistamise moodi ära. Jah. Ja hetkel kõigil meestel erinevat värvi särgid seljas, et ei aja kedagi väga kellegagi sassi siin täna vähemalt. Jah, see on hea tähelepanek, et eristab juba kaugelt ära. Ja väga lihtne põrdi siis Rolandile, mis oli väikese iigli maitsega. Chase Card siis mängis selle korvi pigem alla keskmise. Ja nüüd siis rada 7, mis ise arvan, et üks kõige suuremaid komistuskivisid siin rajal siin Elvas, et selline väga, väga julm käpp on vaja kohal, kus hitida, et kui seda hiti, aga siis hakkad kohe sellel bogey ja double bogey territooriumile juba minema, et seal pari päästmine läheb kohe ikkagi väga raskeks. Väga hästi öeldud ja samamoodi näeme, et korv on ka veel puudes kaitsud, et isegi kui sa seal esimesest väravast läbi saad, siis on su seal veel oht, et seal kikid ja võivad kuhu iganes lükata. Jah, aga noh, esiotsa mehed siin ikkagi võtavad ka pöördisid ja
Rolandil nüüd esimene käpp jäi hittimata, sest tuleb nüüd leida mingid koridore, et sinna korvi lähedal üldse parri jooks saada. Siin on jah, siin kindlasti mingisugused paremakäelistel fore rollerid võibolla on üldse kõige optimaalsemad yeah. variandid, et see käpp on täpselt selline. Või sa viskad niimoodi. See põhjus sinna puude juurde, et... Tundub, et otse puu taga hardputiga peaks sealt ilusti saama ja see vist peaks ise olema ringis. Ja ees käsi tundub nagu päris hea valik olema, et... See käpp on jah, umbes sellise nurgaga, et ka paremakäelist on selline eestkäega seda käppi on pigem natuke parem hitide, aga Mauri läheb selle eestkäe valiku peale siin, et... Asko tabus käppi väga ilusti, aga kindlasti ei madalaks. Ja, et see puud on niimoodi naljakalt ka, et mida kõrgemale viskad, seda kitsam see käpp on, aga samas korv on üleval, et seda nagu tahad võimalikult kõrgelt visata, et ka jällegi see on väga kaval raadisain tegelikult. Et me nägime siis igasugud viskeid ja siin näeme ka, et hästi vahva oli, et isegi Chase Cardi olid mõned inimesed vaatama tuld. Et tervitused kõigile neile siit minu poolt, et see on alati väga vahva. Jah, eks väga nimekas Chase Card ja eks ikka igal ühel omad lemmikud ja keda kes vaadata tahab. Ja Mauri tegi siin juttu tõestuses väga, väga kauni lähenemise, et on kindlasti tundus, et on ringis sees. Siit on näha, et ega siin Rolandil väga mingisugust nagu kindlat varianti pole, et tundub, et läheb lihtsalt tillukest käppi nagu hittima ja tundub, et õnnestuda ikkagi vasakult võttis mingid lehed ära lõpuks. Ise arvatavasti oleks sealt mingisuguse fore rolleri variandi valinud, et need käpid olid ikka üsna kitsad seal. Ja Askolt ka suure vana lähenemine tegelikult ülesmäe ja selline jumput ei ole lihtne. Nüüd näeme, et ikkagi Roland väikse forehandi siin meile näitab. Nii ongi. Vaatame, kuidas see tal välja tuleb. Oi, täitsa korralikult. Selline väike pehme, jah. Need ei ole kerged forehandid, et... Tegelikult selline kõvasti visatav forehand mulle isiklikult näiteks on tundub palju lihtsam, kui neid pehmeid kuidagi joonistada kuskil. Ja opsi, lõpuks sisse. Täiesti maurilik putt ja ilus terav ja otse kümpsi tundus ja paar käes. Ja siin meil on siis enam nüüd birdie putil. Ei ole isegi täitsa ringi serv, vaid on isegi selline 7-6 seal vist pigem. Pigem jah, et... Opsti kümnesse vormistab ja... ilusti ära ka ja see on kindlasti boonus pöördi, sest sinna käppi nagu näha jäävad väga paljud head mängijad ka kinni. Ja on tema puhul see, et viimase nelja korviga ei ühtegi parri, aga kahjuks on seal ka üks punane ruut, et see natukene rikub, et... Jah, Rolandil see vastu nüüd tuleb siit siis punane ruut, kui selle puti ära paneb, et tumepunast loodetavasti ei saa, aga... Opsti! Ja ise ka väga rahulik putis korv selle vastu. Oli selline kergelt nõrvus put, jah, et läks kõrgele, aga selline ilus töökorvi poolt. Ja korv nummer 8, par 476 meetrit. Jällegi selline huvitav korv, kus on tekitatud ilusti ise bunker hazard sinna ette, nagu et sellist asja väga Eestis ei näe, et selline väga äge asi raja hooldajate poolt. Ja et väga ameerikalik. Ütleks. Jah, selline golfi rajalik rada, et väga äge, et on nagu panustatud niimoodi raja arendusse, aga 176 meerit par 4 avav ise on kui üles mäge, aga kindlasti see on üks lihtsamaid rada, mida siin nagu kõik tahavad võtta. Ja alustab meil enal. Et see küngas seal korvi all on nagu selline, et siuke tunne, et võiks kõik asjad kogu aeg sinna punkrisse rollida, aga tegelikult see küngas püüab väga hästi lähenemisi, et väga tihti saab siin ikkagi pulsaisi kui õigesti siit. See läks tal väga üle, et see kahjuks lohise soob eesse. See on nüüd ikkagi jah, väga suur viga, et siin avadraivi KB võtta on juba natuke palju. Jah, et mis veel huvitav on lisada, et umbes selle koha peal saime juba vaikselt vihmapiiskasid tunda. Jah, kohati seal viimasel päeval seda vihma ikkagi tuli, aga mitte nii nagu lubati, et vedas see ilm ikkagi üsna hästi hoidis. Jah, et Asko tegi minu meelest väga kauni, et täitsa nagu õpikust võetud viske. Ja täpselt sama teeb ka Mauri. Jah, ega see veervee on ikka väga, väga suur ja lai, et need OB-jooned on siin mõlemal pool üsna kaugel. No vasakpoolne võib tulla kergemini tegelikult mängu, et see parempoolne on ikka väga kaugel, et see, et Henar sinna jõudis, see oli ikka päris suur selline mõõdalaskmine hetkel. Ja oi, kas see läheb ka nüüd Henari viske suunas, aga ei, see feidib ikkagi ilusti välja.
ja no, me näeme, et isegi punasest tokist mõelda, et kui me eksime punane tok 150 meetrit. Ja punane tok tähendab seda, et 50 on korvini minna. Et... 50 on korvini minna? Jah. Okei, okay, siis oli see kuskil 130 vise. Sellisem pimedalt, et julgelt läks vajutama. Ai, ei, kas? Ei, ei, mäng õnneks. Aga jah, see ei ole meeldi koht, kus putida nüüd, et tagasi taga. Outsideist sinna hazardi suunale. Et, ja. Nii. Asko läks kukutama, aga liiga kõrgelt kahjuks. Ja kas tema jäi sisse? Jah, tema jäi ka sisse ilusti. Sellised üsna ettevaatlikud lähenemised, jah, et nagu väga kardetakse seda punkrit seal praegu, et minnakse kinda peale, et seda lisa oobed seal mitte võtta hetkel. Ja Henar, ai, ei, ei. Oi, kahjuks näeme ära sellist asja. Veel üks oobe Henarile, et see rada on nüüd ka päris selline suur ebaõnnestumine praegu Henarilt. Kuigi ta võib veel selle nüüd ära putida, aga noh, tõenäoliselt võiks selle ära putida, aga siit võib ka kuus tulla veel. Ja oi, kui ka kaunis mängis seda küngas täpselt nii nagu peab mängima. Et... Jah, et see ongi selline madal lähenemine, mis sinna küngasse kinni jääb, on nagu see optimaalne play. Et ei tohi seda punkrit nagu liiga palju karta. Ja Asko teebki siin ilmselt ainu õigelt targa otsuse. Asko sugune putti ja viskab siin alla, et jah, vaatame, mis Mauri teeb. Mauri on vist veidi agressiivsem iseloomuga. Juba tundub, et nii on. Aga ai, ei, siiski viimased siiski, hetkel inimesed mõtles ümber. Tundus, et mõtles ja ma olin samamoodi samasuguses outside kohas, kus ma nagu ka korraks mõtlesin, aga viskasin ikkagi alla. Nägin seda lippu seal korvi peal lehvimas ja mõtlesin ümber. Enal päästab siis siit viie, aga jah, kahe OB-ga seda rada läbida ei ole optimaalne viis. Ja ta sai selle viie hetkel huvitavalt, et kordagi ta ei olnud ju kettaga mängus. Jah. Et. Ja siit peaks nüüd lihtne pöördi olema Rolandile, mis ta on siit 4 meetrit. No, eelmine putt näitas, et kerge närv siin nende lühikeste putti suhtes on ja ai, ai, ai. Ja sõnusid ära ilmselt. Et see ongi selline koht, kus sul on nagu selline lühike putt, kus on punker taga, et kus sul on probleeme mingite lühikeste puttidega, siis on see koht, kus sa lähed ise enda pea sisse ja sealt võivad need tulla väga kergesti. Et eelmisel putil oli juba näha, et tal nagu päris kindel tunne hetkel ei ole lühikestel puutidel. Vaatame nüüd, kas päästab ära vähemalt. Et... Jaa, et läks jõuga natukene panema. Et... Jah, et vahest on kindlam, et sa nagu ei hakkaks ja teist ka kartma, et paned teise ka korralikult siukse tugevama hoopis, et siis nagu tuleb paremini täpsemalt käest ära. Ja, ja nagu nägime, et enda silmselt kõige rohkem pettunud, aga ongi frontline viimane korv, 9. korv. Jah, par 4-215 meetrit, et selline väga äge raja disain jällegi vasaku käelisena tunnen, et siin on isegi kerge eelis, sest on vaja tugevat feidi paremale, aga palju distantsi, et üldse nagu korvi rünnata saaks, et mulle see rada meeldib, et üks raskemaid par 4-lased siin võib-olla, et siin võib juhtuda asju, et siin on väga tihe nii paremal kui vasakul see lehistu. Jah, nagu toonipildist näeme, et korv on päris kenasti kaitstud. Et lähenemine peab väga täpne olema. Jah, fairway on ilus suur ja lai aus, aga kui eksid, et siis võib ikkagi halva olukorda sattuda. Ja kohe tiibelt on ka ikkagi selline käpp, mis võib nagu kergelt nagu närve tekitada. Nii, Asko see kindlasti läks laiaks. See ja, ilmselt ei ole koht, kus ta tahaks olla. Jah, tiibelt tahad kindlasti ikkagi paremale saada päris palju. Et siin muidugi parema käelisena korraliku fleksi viskad, siis saad ka nagu väga heasse kohta, aga see on ikkagi väga keeruline vise. Et sa ei taha üle pingutada siin esimese viskega, sest kui sa peaks mingi esimese puuga siin rajal eksima, siis läheb ikka asi väga hapuks. Ja Mauri meile näitas seda, et viskas ennast ilusti paremale ees käega. Jah, ja distants oli ka päris korralik. Ja Enar. Ta käega oli üle minev. Piisavalt madalalt, et ei jõudnud vasakul hakata feidima. Natuke madal, aga distantsi jäi nüüd tänu sellele vist veidi väheks, aga Henaril jällegi teise viske jaoks on seda distantsi ka võtta, nii et ehk õnnestub ikka kliinile visata sealt. Oi, oi, see tuleb päris kitsalt, aga väga kindlalt. Aga jah, see koht ei ole väga halb. Nii, nüüd me näemegi, et mida see Asko nüüd välja võrub selle pärast, et tal on igasugused puud on ees, siit näeme ka vihma piiski kukkumas. Ja arvatavasti siit kliini võimalust väga ei ole, et tuleb sellise haiseriga, mis kuskile vasakule ära kukub ja siis saab lihtsalt
alla visata , et lihtne paar võtta . täpselt nii ongi . ja Roland siin peaks olema selline kerge fleksioon , et päris sirgelt ta vist minna ei saa . aga distantsi mõttes on see jällegi hea joon , et distants tuleb siit kerge vaevaga ära , kuna see fleks aitab ketal kaugemale glaidida . Ja jõudis oi. Täitsa peaaegu , et pin high seal lihtsalt väiksed männi oksad . seal need oksad liiguvad , et oks peatas ilmselt kinni , et tundus 14 meetrit , kes meil nüüd siin viskab ? nüüd peaks olema Enar , see on Enar . et oli natukene peidus . ai , siin oli väike tuuletropp praegu , mis vist ei olnud väga vajalik . aga see puu päästis väga kenasti . jah . et sealt oleks võinud ju paremale minna kuskile metsatukke sisse , kus ei tahaks olla . tea , kas see kitt nii teravalt paremal oleks isegi läinud või noh , ta oleks nagu selline sirges kittumus , aga see oli praegu väga hea lähenemine . oli suurem lähenemine . näeme , et siin on natukene tuuline nüüd hetkel isegi , et lipp on natukene aktiivsem kui eelmistel radadel olnud . kuigi see korv ise on seal natuke puude vahel , et siis on ikkagi see rada praegu kindlasti mängib natuke tuulisemana . Asko , kes on ainsana ennast puhtana hoidnud , teeb endal elu päris raskeks selle 9. korvil hetkel . jah , et oligi jälle selline see vastik lühike vise , mida nagu tuli teha ja väike viga sealt sisse . ja me näeme , et Roland on ikkagi täitsa putil . peab natuke siin joonistama ja ikkagi leiab , et see oli ikkagi liiga selline riskantne , et siin on ka ikkagi korv on sellise kallaku peal , et ei taha mingite rollerblade'iga riskida ja pigem sellised keerulisemad putid just alla visata . ei , see oli ka lähedal , aga kahjuks jah , Asko peab nüüd vastu võtma oma esimese punase ruudu . jah , et oli tegelikult suht lihtsa koha peal , kust paari päästa , aga tegi väikse lähenemise vea ja puti katse oli veel päris hea , aga tuleb siiski punane kirja . Mauri poolt siit ilus pöördi . jah , et lõpetab front nine'i siis -2 peal , mis ei ole hea ja ka samas ei ole ka halb . jah , selline tavapärane Elva skoor , selline tugev skoor on tegelikult selline 4-5 , et noh , selle graafikuse täitsa ollakse , aga muidugi tippmängijad , kes siin kahe esimese kaardi peal on , kindlasti tahaks mingit hotimat raundi , mis ikka ulatub sinna 8-9 kanti , et sellest ja nagu on nüüd ongi natuke tempost maas siin ikkagi . ja ongi meil nüüd front nine läbi ja sellise kauni vaatega üle Elva Discgolfi pargi saamegi front nine'i kokku tõmmata . Ja yes, siin meil on siis meie poisid , et nägime punast , nägime rohelist , et jah , selline okei mäng , aga ei midagi väga ründavat siin , selliseid kergeid närve oli näha poistel viimase ringi mõttes ikkagi , aga noh , vaatame , mis edasi saab . ja hetke top 10-st kindlasti shout out Kristo Raigule , kes esimesed 9 lõpetas -7-ga , et see on ikka muljetavaldav tempo . jah , see on juba ikka veidi rohelisem , kui me siin enda kaardimeestest nägime , et päris okei tulemus alustamiseks rajal . jah , et suuname siit back nine'i peale ja loodame , et ka kõik vaatajad ühinevad meiega seal . jah , tulge tagasi .